Horas. Selamat hari Minggu madi hita salutna. Minggu ta sadarion. Ima minggu ke-20 setelah Trinitatis. Topik jamita sadarion. Tuani halakna manangihon hatani debata. Andorang satu puka mapar mingguata tapaserep maroha dohot pikirata martang yang nahohop mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 20 tolu ayat napar jolo dot paduahon. Paduaon jongjong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit, dohot tanoon. Amen. Biar mida Jahoba do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha nasumurung do sude akan namangulaca. Hot do baritanai rodi saleleng-lelengna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogona sohatu dosan. Nabadia doho, pardosa do yang gohami. Alai diondingi hodo akan namar hoposan jalan apa porus tuho. Alani rohami tuho mangasaon asini roham. Sai unang tulak hami sian jolom. Akup nii lehon dihami rohana girgir tumangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon romo ni roham. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tatangion hamuma patik ni debata, imatar surat sian konfesi HKBP 1996 bindup napa duaon. Songonon do tar surat di konfesita, hata ni debata, taha porseai jala taha tindak kondo, ia bibeli, ima padan narobi, dohot padanan imbaru, tung hata ni debata doi. Di papapatari dosakap ni debata, lau paluaon jolma nama pamusatan di Yesus Kristus. Taatusi do hata ni debata, marhite-hite panugon-noguon di tondi parbadia. Ainasa surati, sini haton ni debata do, jala hasea mamodai, mamicang, pauli ulihon, mandugonogu di bagasan hati goran, asari pas halak ni debata, hobas tunasa ulaon na denggan. Nagabe daging do hatai, jalamar pamusatan di bagasan Yesus Kristus. Marhite podaon, taondahon do holan hatani debata nabi noan ni tondi parbadia, do boi pasaton huriai, dohot pa domuhon, huria dohot pandomo domuhon akka bangso, dohot akka suku-suku bangso. Taondahon do asa sude parhalado dohot ruas, hobas pararaton barita na uli. Taondahondon nasolan partohonan marsaulihon, alai sude ruas ni huria do parjambar di parbinetoan, mangguruhon duhut manghangoluon hatani debata. Taondalhondo hatani debata songon mual hangoluan dohot ojahan, ni pangoluan dohot ngolun halomoan di debata, na marguna diganup halak, keluarga, panogunoguon, punguan partanggiangan, dohot patauan jolmai, boi berdialog di sude parsaoronna di masyarakat di Portibion. Taalodo pikiran napa masuk bibel tu batang ni mamate, namarapatan boi parhitianai lau bongo tu harajau ni debata. Taalodo pikiran nama make bibeli, lau maniti ari do patakoson sibaranna. Molorikot di namanjalo jabatan na imbaro di pamareta, boi do pakeon bibeli, songon parhitean na lau mahojok-jokon padanna. Tatulak do mamake bibel lau patolot hon. Ima sahatna, atong rap manggido gogo mahita, sian debata, lau mangulahon na hombar tupanan yangonta. Dari Tuhan debata, saya pargogoi mahami, lau mangulahon. Amin.
Tatopoti ma dosa tadi adopan ni debata, tapaunduk marohata, martangiang mahita. Alat ale Tuhan debata, nabadia jalan nabonar, para si jala partarop niroha jalan nabasar doho. Saimar pangulahi maroham midahami, dibaeni sesesa madosude dosa nami. Dang adong na hupangasaon hami, dukoni asini roham. Hati goron na pinotupani anak mudona, hupangasaon hami tujolom. Dibayani, pasonang jalapah pulia amima, akan nahinop hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tuhasesani dosa. Adong doi hidihita sintuan namalim songoni. Nahundul di siamon di habangso ni hatto ngamon di Banua Ginjang. Dibayani tarbahen di ibana do pangoluhon ro di ujungna akan sandok rotu debata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong asa ditangiang hon nasida. Hasangapon ma di debata nagdiginjang. Amen. Turpuk epistel di minggu tasadarion, imatar surat sian kitab pesalmen 110 sia, mamuka sian ayat sia, sahatu ayat 10 onom. Tajahama marsikat soring. Marhite-hite aha tar pabotor doli-doli lakana, molo di pahombar-hombar tu hatam. Sailunu hidup sian nasa rohaku, unang tungloa sahu lilusian aka tonami. Nungahu pajob hatami di bagasan rohaku, asa unang mardosa au tuho. Pinuji maho ale Jahoba,
sai poda honon ma tuahu aka aturan mi. Nunga di pajojor aka bibir hon sude uhum, akana ruar siar pangmangan mi. Hisa ando rohaku midadalan ni aka panidangionmu, asamida nasa hamoraon. Saya papikir-pikiron ku do aka paretam, jalai sabai barengan ku do aka bogasmi. Sai huhai lasodo aka aturan mi, dung toagamon hulupahonon hu hatami. Imas sahatna, martua doakan atu mangion hatani debata, jalana umpeopsa. Amen. Tahat tindakon ma hapor seotai, songon nahina tindakon ni dongata si sahapor seon di sandok portibion. Rapma hita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona satu dosan, natumo palangit doho tanon, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima natini won si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorong soha bubuan. Ido tuhatta, natumau na bermit, di panguman si satus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, natuat tubanu atoru, tung di tanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di bata Jahoba, ama naik pargogona satu dosan, di sima ibana ma ima mulak sogot tua tanon, manguhumi alak na mengulu dot mamate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akada badia, doh dihasesaan di dosa, doh dihatai na mandok, mulak mangulu sogot doging do halak no mate, doh dihangulon na sora suda. Amin. Horas marita saluhutna. Tikting namasa di huriata di bagasan mingguon, Minggu 20 Dung Trinitatis, 17 Oktober 2021. Tua ni halak na manangihon hata ni debata. Wartana Parjolo. Pertanyaan Banjar. Dipatupa di hari Selasa, 10 Oktober 2021, masuk pukul 20 WIB melalui aplikasi Zoom, Ima Banjar Bintaro Perdagangan, Nyuluhon ni amang Pendeta Jepri Siti Daun MTH, liturgis situa B Silitonga, songonnya di Warta, situa CMH si Hombing SE. B. Banjar Jurang Mangu Pondok Aren,
naniuluhon ni inang Pendeta Jojor Buru Pardede MTH, liturgis situa YB Silalahi. Pinangido tu ruas nadong di Banjar Bintaro perdagangan, dohot Banjar, Jurang Mangu, asa mandohoti pertangyangane. 2. Kelas katisasi Sidi. Di Patupa di hari Sabtu, 20 Oktober 2021, mulai pukul 8 WIB, niuluhon ni amang Pendeta Jepri Sitindaun MTH. Pinangido tu pelajar Sidi asaro mandohoti katekisasi Sidi. 3. Pilihan tujolo. Sadarion, Minggu 17 Oktober 2021, dung sidung jamita, papungu pilihan tujolo dohita laho tuha perluan kegiatan 160 tahun HKBP bersinar. 4. Tikting namar bagas. Tikting napaduahon. Neng manjalo pasu-pasu perbagaso mah Mikael Tapubolon SE, anak ni Amata Sape Tua Tapubolon, tubuh ni Inata Erisma Buru Tapubolon SPD, ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama, Maringanan di Jalan Delman Kencana 2, nomor 10 Sada, RT Sada, RW 10 Sada, Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Dohot Orwana, Lestari Boru Sinaga SST, Pel Boru Niamata, Abner Sinaga Nahinan. Tubuh ni Inata Situa Masniari Boru Siregar, ruas ni HKBP Semper, Resort Semper. Maringanan di Komplek Pelindo 2, Blok Desada nomor Sia, RT Sia, RW 10 Sada, Cilincing, Jakarta Utara. Saka pemasuk-masukan di Patupa di hari Sabtu 20 Oktober 2021, pukul 8 WIB di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama. B. Tikting Parjolo. Neng manjalo pasu-pasu perbagaso ma, tulus Simanjutak, anak ni Amata, Bahtiar Simanjutak Nahinan. Tubuh ni Inata Esta Boru Lubis, ruas ni HKBP Resort HKBP Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan KH Dewan Toro, RT 2 RW 7 nomor 77, Kampung Sawah Ciputat. Dohot Orwana, Lydia Putri Hasian Boru Syihobing, Boru Nyamata Saud Olowan Syihobing Nahinan. Tubuh ni Nata Nurliati Boru Hutagalung, ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Kampung Duku, RT Sia RW 2, nomor 20 Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Saka pemasuk-masukan di Patupa di hari Sabtu, 30 Oktober 2021, pukul 8 WIB di Gereja HKBP, Resort HKBP Kebayoran Lama. Saya di pasu-pasu Tuhata Manasida, Naneng Manjalo, pasu-pasu perbagasani. Lausima ralat dihita, di warta, lauson maralat di tik-tikta, ala diwartai tarsura putri dari Bapak Abner Sinaga Nahinan. Songonima hujahon hami tiktingon, tuhata mana mandongani hita, on saluhutna horasma. Dameni dibata na sumurung, sian saluhut na roha.
Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namar pungu di bagasan Tikion, barita nauli na sahat tuhita, di minggu pa-20 dung Trinitatis, nenet dosian buku Evangelium Lukas, bidu 10 sada, mamuka sian ayat 27, sahat rodi ayat 20 songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Dinama katahon hatai ibana, di pagogo sada paropuan, sian tonga-tonga ni natoropima suarana, ninnama maddok ibana. Martua ma na manubuhon, jala na pabagot ho. Alay ninna ibana ma, martua ma aka naubegi hata ni debata, jala naupiopsa. Ido sahat ni terpukta. Huriani Tuhata, siapa yang berbahagia? Ido dibaen di Alkitab, judul ni perikop, khususna ayat 27 sahat rodi ayat 20 alui. Siapa yang berbahagia? Ise do tutu na martua, jala dia do ukuran ni hatuau ni. Siapakah yang berbahagia dan apa ukuran orang yang berbahagia? Martua ho, mamora ho, godang artam. Berarti molo songoni halak naso mamora, dia tidak bisa dikatakan halak na martua. Martua ho, ngadong pahopum. Ia au, songonom magajang ni umurhu, dangadong dope pahopu. Berarti halak na somar pahopu, na suadong dope pahopuna, mereka bukanlah orang yang berbahagia. Mertua ho, ngasih kop sude yanakonmu. Berarti halak na sosikop dope yanakonna dang dope boy didok ibana, halak na martua. Alanido godang dope ima tapadok mardomu tu hatuaoni, jalasian aka pernyataani hatuaon berarti tergantung tuha adongon. Kebahagiaan itu diukur dengan apa yang ada pada kita, dengan apa yang kita miliki, dengan apa yang kita raih. Buhado tutuate. Songonido. Alanido
amang dohot inang naing dohononna dang i ukuran ni kebahagiaan. Ada kok orang banyak anaknya torop geleng nah. Alai susah do ibana dibain geleng nai. Adong do halak gudang do artana di ibana. Tetapi hidupnya tidak bahagia. Tapi justru hartanya membuat dia susah. Tabu-tabu do si panganonna. Alai dang las rohana. Alaniaha. Ai subui be di pangan. Molo di pangan, manobbo ma sahitna. Berarti ukuran kebahagiaan hatuaun dang haadongon na adong dihita. Atong isi dohalak na mertua. Siapakah orang-orang yang berbahagia yang dikatakan oleh firman Tuhan pada hari ini? Dinamakatai Yesus. Di pagogo sada paropuan sian tonga-tonga nina toropima suarana. Martua ma na nubuhoko jalan apa bagot ho. Berbahagialah ibu yang mengandung engkau dan susu yang telah menyusui engkau. Itu dikatakan pada ayat 27 tadi. Isedo paropuane. Namanya tidak disebutkan di sini. Dangadong di Papua. Isedo paropuane. Alai paropuani. Ima sahalak sian tonga-tonga ni akan atorop nama nangihon pengajaran ni Yesus jalan nomor nida tada halongangan na pinatupa ni Yesus. Di pamalum Yesus sahalak namar sahit ngungu. Taboto do sahit ngungu. Orang yang bisu. Karena dikuasai oleh roh jahat. Sehingga membuat dia tidak bisa bicara. Yesus mengeluarkan roh jahat yang ada di dalam tubuhnya. Sehingga anak tersebut kembali bisa berkata-kata. Perempuan itu melihat apa yang dilakukan oleh Yesus di dalam pengajarannya. Dan kuasa yang ada padanya. Menyembuhkan anak yang bisu tersebut. Dan ketika perempuan itu melihat bahwa Yesus penuh kuasa melakukan tanda mujizat dan penuh wibawa menyampaikan pengajarannya. Yang muncul dalam pikirannya, dalam pikiran perempuan itu adalah betapa bahagianya perempuan, ibu yang melahirkan Yesus, yaitu Maria. Berbahagianya seorang ibu yang memiliki anak yang bijak, anak yang cerdas, anak yang berwibawa, anak yang penuh dengan kuasa. Di hilala ibana doi. Jala dibuat ton ibana tu dirina. Dia perhadapkan dirinya. Dia merasakan kebahagiaan ibu Yesus. Melihat bagaimana wibawa dan kuasa Yesus. Jadi ibu-ibu kan sering seperti itu. Dia merasakan apa yang dirasakan oleh ibu yang lain. Dia perhadapkan dirinya acugari au inani Yesus nina rohana martuanai au. Perempuan itu ikut merasakan kebahagiaan ibu Yesus
yang melahirkan, yang menyusui, yang membesarkan, sehingga Yesus menjadi seorang yang bijaksana. Jalaido kebanggaan ni sada ina teh. Molo di ida aka geleng na tinubuhonna, pistar-pistar, burju-burju, jala berhasil. Idoban nadong sadungkapan di belakang anak yang sukses ada seorang ibu yang hebat. Alaniaha amanginang. Karakter seorang anak itu banyak dibentuk oleh ibunya. Jadi kita patut bangga sebagai seorang ibu. Dangalani perempuan au. Tapi luar biasa. Naking di bagasan di ada seorang imanaking, seorang ibu di belakang anak yang sukses, ada seorang ibu yang hebat. Jadi bukan hanya suami ternyata ya. Di balik kesuksesan suami ada seorang istri yang hebat juga ya. Hebat naik tapi ya kaparupuan nate. Alai di balik kesuksesan seorang istri ada seorang suami yang stres. Karena apa? Karena dia tidak siap menerima ya karir daripada istrinya yang mungkin lebih maju dari dia. Tapi kita hebat membentuk karakter anak, dan itulah yang dirasakan oleh perempuan itu. Itulah yang diungkapkan oleh perempuan itu tadi kepada Yesus. Alai adong domuse ungkapan na berbeda. Molo burcu-burcu yang nakon nai jala malo-malo ahado di dokon. Anak niya mong na. Boru niya mong na. Boto hamu dua mong. Ya anak bapak itu. Kalau anaknya oto takang ahadi dokon. Isi do manubuho ni. Anak niya makna de. Alanido amang dohot inang melalui hatani debata firman Tuhan di pasahat di son, Yesus memiliki pandangan yang berbeda dari perempuan di dalam nats ini. Perempuan itu melihat kebahagiaan, sian sudut pandang kemanusiaan sebagai seorang perempuan. Karena bagi Yesus itu yang berbahagia adalah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang melakukannya. Namartua ima nau bege hata ni debata jala nau piopsa. Mendengar dan melakukan. Tidak cukup hanya mendengar, tapi harus melakukan. Mameop. Makanya dikatakan dalam Matius 7 ayat 24 digambarkan orang yang bijak itu seperti orang yang mendirikan rumahnya di atas pasir, di atas batu. Digambarkan orang yang mendengar firman Tuhan dan yang melakukannya. Orang yang mendengar firman Tuhan dan melakukannya seperti seorang yang bijak yang mendirikan rumahnya di atas batu. Walaupun datang hujan, datang banjir, datang badai, tapi rumah itu tetap berdiri kokoh karena dia dibangun di atas batu yang kokoh. Orang yang bijak, tapi sebaliknya orang yang bodoh, bukan bodoh secara intelektual ya, tapi hikmat. Orang yang tidak berhikmat, orang yang bodoh, itu dikatakan Yesus dalam Matius 7 itu seperti orang yang mendengar firman Tuhan tapi tidak melakukannya. Seperti orang yang membangun rumahnya di atas pasir. Pasir itu adalah hal yang mudah berubah.
benda yang mudah berubah. Kalau kita buat mungkin di pantai, kita buat istana-istana pasir, datang gelombang, dia langsung hanyut. Tidak ada pertahanan. Itu makanya dikatakan tadi, hidupan dari dok, manangihon, jala, mameop, mendengar dan melakukan firman Tuhan. Yesus tidak menyangkal apa yang dikatakan oleh perempuan itu tentang ibu yang mengandungnya. Dan Yesus juga tidak menolak rasa hormat dan pujian yang dilontarkan perempuan itu. Alaya hadonana yang dohonon nadisi. Yesus mau mengarahkan pikiran perempuan. Paropuani dohot akan atau ropi itu sada nama cai. Hal yang paling utama, nama carikot yang lebih utama yaitu keselamatan. Haluaun. Karena dengan mendengar firman Allah seseorang akan percaya bahwa Yesus adalah juru selamat. Hurian itu hatta namar pungu di bagasan tikion. Buasa didok halak namar tua ima nama nangihon jalama meop hatani debata. Topik minggu kita menyuarakan tua ni halak nama nangihon hatani debata. Buasa halak namar tua ima nama nangihon hatani debata. Mengapa dikatakan demikian? Orang yang berbahagia adalah orang yang mendengar firman Tuhan dan yang memeliharanya. Yang pertama adalah alamar hite manangihon hatani debata, mabain hita persea tu debata. Iman timbul dari pendengaran, pendengaran akan firman Kristus. Haporsiaon itu busian panangihonon do. Sian panangihonon di hatani debata. Mengapa orang-orang banyak, orang sakit datang kepada Yesus untuk memohon kesembuhan dari Yesus karena mereka mendengar kabar tentang Yesus yang bisa menyembuhkan orang sakit. Di bagian nasidah sehingga mereka menjadi percaya. Ketika mereka menjadi percaya, mereka datang kepada Yesus, menerima kesembuhan itu dan keselamatan di dalam Yesus. Alanido amang inang. Marhite nama nangihon hatani debata naking. Ido mabuan haluaon dihita. Alani talehon mah. Si pareota, kita berikan telinga kita untuk mendengar firman Tuhan. Jangan mendengar hal-hal yang negatif. Jangan mendengar hal-hal yang tidak baik. Ala si patala cia dorohat tama bege, akabarita na sudenggan, apalagi mataringo tudong atate. Firman Tuhan mengatakan jangan. Tapi berikan telingamu untuk mendengar suara Tuhan, mendengar firman Tuhan. Bahkan di Pangido di bagasan turpukon, bohado dakolan mangalehon imanaking si pareota, bohado hita mangalehon tikita, rohata, dohot pikirata. Saya katakan tadi dalam khotbah pagi, acugari marjamita di Botariau, dohonokudo. Berikan telingamu mendengarkan firman Tuhan dan letakkan handphonemu. Karena anak-anak sering seperti itu. Jadi sanonatong ni bereng senyum-senyum kan. Wasa senyum benar roha kan. Lihat dari dadu sanonatong. Dari dadu sanona manginang. Waduh kita memberikan waktu kita, memberikan hati kita, memberikan pikiran kita. Ay holan ni bereng pe sanon amanginang holan dioso sosos samu pak munai, maus di paturehamu perhudul muna, itu tanda kebosanan, berarti kon papedekon nama jami tahun. Tertubuh doro hasongoni.
Bagaimana kita memberikan waktu kita? Sangat kita bersyukur amang inang. Dalam masa pandemi kita diperbolehkan pada saat ini datang ke gereja ini. Ini adalah suatu kebahagiaan yang luar biasa. Pigaliling mah gereja tadang buka. Dang bohita manangihon hata ni debata. Hatuaon doon. Ini adalah sebuah kebahagiaan bagi kita jika Tuhan masih memperkenankan kita untuk mendengar firman Tuhan. Amin. Walaupun selama ini ketika gereja ditutup, tabain live streaming, tabain rekaman, tabain musik cetakan acara. Dan itu mengandung pro kontra sebenarnya manginang. Adonggo adang lomoro hakku. Somar minggu petaho ini nate. Akhira somar minggu do. Ay molo di jebu inang padita. Ba hira nama notot deh ba. Bisa makan, bisa minum, bisa main-main ninna. Utebo do na di gereja. Tumagum madang marminggu ninna pro kontra. Alai gereja tidak mungkin tidak mengambil sikap. Gereja tidak mungkin tinggal diam dengan tidak ada pelayanan. Alani doa mang do inang kita bersyukur. Ini adalah kebahagiaan jika Tuhan memperkenankan kita untuk mendengarkan firman-Nya di tongani bagas joroni debata. Jala ditikina parpudion adong do tadata dana surikot berohat tamanangihon hata ni debata. Molo di pamasu-masuon pemberkatan ahamadidok. Inang padita. Ano nang pula gajang-gajang jamitan inang. Puasa. Ay asahatop pami tu gedung. Dao gedung na. Hapi na sida no na terlebat. Gabi jamita dok konon di papedek. Tang lomobe rohani halak. Jolmai. Tidak lagi memberikan waktunya untuk mendengarkan firman Tuhan. Hanya rutinitas nainama. Dan bemakna sebuah perkawinan itu di dalam firman Tuhan. Songoni penguburan. Mula dong namoding. Madohata mon sudiate. Sian hula-hula pergijang satu partoru. Donga tubuh, donga sahuta, ale-ale sude. Pemerintah setempat. Hape itu tong hula-ulak hatana. Mamolopola hula-hula tu rupani tolu sahalak maddok hula-hula ikan. Hula-hula namar hamarangi, piga halak. Ya, piga marga, hula-hula naposo, piga marga. Hola tolu ngasak borngin kan. Tapi lagi di hitaan, ulo merlampu tuaha, tu udean. Bawa lampu ke kuburan. Alay dung sahat tu garejan non acara huriari dok. Amang padita inang padita. Unang pola gajang jamita. Pabor ngikuitan non. Tudean. 5 menit cukup nina muse. Hebat na yate. Barani dohi tamadot tu hula-hulata. Hula-hula nami. Unang pola gujang-gejak kamu madoko kata. Asa tiur acara nanon tuhuria. Alay mulu tu padita berani dohita maddo. Wah dohita marnidao namang dot inang. Memberikan waktu kita, memberikan hati kita, memberikan pikiran kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Allah di sido dapat hita haluaon dan kehidupan. Napaduahon manangihon hata ni debata, mabuan hita nakanin. Songonang hudok kami haluaon. Epistelta sian pesalmen 110 sia. Jala di ayat 105 ngajojot tabege hatamido sulu-sulu nipatu. Jala hatiuron di dalaku. Firman Tuhan menjadi petunjuk, penuntun jalan, petunjuk arah, kompas. Petunjuk arah mana yang harus kita
jalani dan lakukan dalam kehidupan ini. Hatani di bata do nagai kompas di hita, petunjuk jalatta, asa malua hita, sian ela-ela niak kasibolis. Di tonga-tonga ni ngulus siganu pare. Di partikian sonarion dipakai sibolis do hamajuan di teknologi komunikasi, mangela na poso. Mangela kajolma, hidupan nanakin di bain, Pesalmen 110 siai ayat sia di dok, marhite aha tarpabotor doli-doli lakana, molo di pahobbar, tuhatam, molo di pahobbar-hobbar tuhatam. Hamajuon ni, dimana king sonadok, teknologi komunikasi mangela jolmai, mamerengi aka haramunon di internet. Tabo todo haramunon, maaf, kita lihat itu gambar-gambar yang tidak patut dilihat. Sian segi umur, di bawah umur dopenasida. Satabi amanginang aka gambar-gambar porno. Jala marhite-hite ima aka hamajuon ni jamani taida nang di partikianon. Manusia tarela nasida. Ima menikmati hariburon, kenikmatan dunia ini, hedonisme, kenikmatan sesaat yang berakhir kepada hamaguan, kehancuran, kematian. Dengan tawaran-tawaran dunia ini. Dang buhi tamang abati, dang buhi rupani amang do inang haura kita jolma, mangabati rohani jolmai, mangulahoni. Contoh naking, maaf, lihat-lihat dari internet itu gambar-gambar porno itu, oh tidak cukup walaupun ada undang-undang pornografi sekarang. Dang boy mangabati dak kau rakitai, garuyana kotai pedang boy. Hita memantaui. Alayahado, holasada do naboy mangabati jolma mangulahoni. Ima marhite na mangulahon hatani debata. Mangulahon hatani debata. Alaido didok di 2 Timotius 3 ayat 10 ay nasa surati di sinihaton ni debatado jalahasia mamudai mamicang pauliulihon manugunogu di bagasan hati goran. Hatani debata mamudai, mamicang, pauliulihon, manugunogu di bagasan hati goran. Dan itulah kebahagiaan orang yang mendengar firman Tuhan. Dia akan memperoleh kehidupan dan keselamatan. Dan dia akan jauh dari segala perbuatan-perbuatan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Jalan apa tuluhon mangula mahita hobbar tuhatani debata. Tidak hanya mendengar tapi melakukan. Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Yakobus 2 ayat 17 madok. Alanido amang dohot inang bohado hita supaya firman Tuhan menjadi kesukaan bagi kita. Jalahatani debatana totong say tapi kiri. Songonaking didok di episteliate di ayat 15 16 naking Pesalmen 110 siya didok. Say papikir-pikiroku do akka paretam jala say berengokku do akka bogasmi. Say huhailas sundo akka aturan mi dang tagamon halupa honokku hatami.
Asa denggando hita gudang maboto hata ni debata. Kita hafal firman Tuhan. Alai dangina rumikot. Hidup kita bukan untuk menguasai firman Tuhan, tapi bagaimana firman Tuhan menguasai hidupmu. Alani doa mang dohot inang. Tahanguluhon jala taulahon ma hata ni debata di bagasan nguluta asa gabe halak namartua hita. Kita adalah orang-orang yang berbahagia. Dan sebenarnya kebahagiaan itu bukan berasal dari luar. Dan sian artai dan sian halak, tapi itu berasal dari dirimu sendiri. Sian dirita doi. Bukan dari orang lain kebahagiaan itu. Dari diri kita. Unang loja hita mangalului. Hatua ini kebahagiaan itu jangan kita susah mencarinya. Tapi itu ada di dalam dirimu. Ketika kita mau mendengar firman Tuhan. Dan melakukannya dalam hidup kita. Alani mertua mah. Natu mangihon hata ni debata. Jala nopsbosa. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan dan yang memeliharanya. Amin, kita berdoa. Moliate Tuhan di pasar rohanami tu adopanmu di bagasan tikion. Di hatam nang marsaringar di tonga-tonga nami. Di minggu nami sadarion Tuhan. Paingoton hami asa totong manangihon hatam. Jala mangulahon hatam di bagasan ngulu nami. Asa diguari hami halak namartua. Ala di bagasan hatam do dapot hami haluaon. Jala di bagasan hatam do huatu si hami lomoni roham. Nanaing si ulahonon nami. Alani Tuhan paloas mahami totong. Di bagasan kesadaran mangalehon tiki nami. Roha nami, pikiran nami. Manangihon hatam di tonga-tonga ningolu nami. Asa hatami managabi petunjuk jalan. Petunjuk arah kehidupan nami na pinasahatmu Tuhami ganup marsada-sada. Pasu-pasu mahatami, pasu-pasu akaruas ni huriam, na marpungo di bagasan tikyon. Pasu-pasu akaruas ni huriam, na suburap dohot hami di bagasan tikyon. Pasu-pasu nang sudia kapakobasyon di tonga-tonga ni huriam. Marhite barita masa, na hubege hami siyan warta jemaat. Di akaruas ni huriam, nang marsakap laho, majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Patulus me Tuhan. Hobar tu asi dohot holong ni roham. Asaripe na nang sipajong-jongonmu haduan. Gabe ripe na marhabiaran mida debata. Ciala gabe habaoran ni pasu-pasum. Langsung ni Tuhan di akka. Na marlas ni roha di bagasan minggon. Merayakan ulang tahun kelahiran. Dohot ulang tahun perkawinan. Tuhan debata manami. Tabaya kalas ni roha nasida. Marhite-hite pasu-pasu gajang ni umur dohot hahi pason. Dohot pasu-pasu par rumah tanggaon. Asalam manada nasida di asi dohot holong ni roham. Jala lambalga roha nasida. Ima madok moliate mamuji pasangap guarmu nabadiay. Ali Tuhan debata amanami. Nang songonida karus ni huriam. Natongon di bagasan parsahiton. Na dirawat di rumah sakit nang ditonga ni bagas nabi. Inang nyonya panggabean Eviana Borusitompul. Angelica Pasaribu. Nyonya Erbutar-butar Borusyaragi. Situa Edward Tambunan. Nyonya MH Tambunan Borusimajuntak. Nyonya Leni Tiamsa Papahan Borugultom. Dr. Andus Iwan Tampubolon. Tony Nahal Hutapea. Pendeta Daulat Pardomuan Pancaitan, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-butar Saul Marsdelina Borusirait, Dohot Akana Suboy Huguari Hami, Marhite-hite Warta Jemaat Namion, manang di dia penasida dirawat Tuhan, ditonga di bagas na manang di rumah sakit, asiroham, lehonom mugogo, hahisaron ni toddi, asa hisarto dinasida margogo, manaon sahit na adong di bagasan pamatang na, molotung pelumeling di lehok ko hamamalum, aladang sumurut haporsyon na tuho, ali Tuhan debata amanami, songoni nang disakap ni hurian, patupahon pesta gotilon, songon tadalas ni rohanami,
diragam ni akka pasu-pasu nang pinasahatmu Tuhami, di bagasan sataon bolon 2020 sadon. Alani ajari masudia karuas ni huriami, lahu marnida jalamanada, ragam ni akka pasu-pasum nang pinasahatmu tunasida, asabor hasian panadaw ni nasida tuho, maoy nasida muse, pasahaton akka nang pinasahatmu tunasida, tutonga-tonga ni huriam, marhite pesta syukur las ni rohanami tuari nang tinotopon nami ima di tanggal 14 November 2020 sadon totong urupi jalalehonom mugogo nang bisuk tu akka sudi akka panitia nang sengoni parhalado ni huriam rap dohot akka ruas ni huriam di bagasan hasadaon patuluson ulaon las ni rohanami asamardalan dohot denggan hobar tulomoni roham bain hasangapon puji-pujian di guarmu. Nang dinalahu mulak kamian non Tuhan sentongan ni bagas jorom ramoti hami. Padao hami sian akka parmarani daging dohot todi. Sahat hami tu bagas nami ganup. Mabuan baritam naulii. Di tonga-tonga ni keluarga nami. Terpuji maguarmu. Alaniasi dohot denggan ni basam. Mga sahon guar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata, marhite na maredde hita sian bukuede nomor 20 walu, ayat sada dohot ayat na mangihud, hita marpelean tujolo sude amanginang, parjolo manon sian sebelah kanan namion, sian jolo, nanti dituntun oleh amang dan inang sintua, dung sidung sian sabola kanan, masuk mamusetu, na sian sabola kiri nami, songoni manon seterusna sampai selesai. Maredde mahita. Tangiakon ma peleata, ale de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan, dohot nasau libasa na muliutus, hupasatami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho, sejalo mega be uap na husus di jolom, pasu-pasu me jalaramoti, asa huparhasea kami peleanon,
patibulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami nadi Banua Gijang, sai penerbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon songon nadi Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasaur honma damena tutodem. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.